Tere päevast kõigile! Räägime täna sellisel teemal, nagu kuidas me jõuame terviseandmetest andmepõhiste otsusteni. Minu nimi on Priit Tohver, töötan Põhja-Eesti Regionaalhaiglas kvaliteediteenistuse juhatajana ning kvaliteeditöötajana on andmed absoluutselt minu töö aluseks. Aga kui peaks kuidagi kokku võtma, et mis asi see kvaliteeditöö üldse on, siis ma arvan, et seda võib kenasti kokku võtta sellega, et kvaliteeditöö koosneb tsüklitest. Ja seda sellepärast, et kvaliteeditöö on alati töö süsteemidega. Ja kui süsteemide puhul, eriti keeruliste elusate inimestega seotud süsteemide puhul midagi kokkuvõtvalt öelda, siis seda, et see alati koosneb tsüklitest. See on alati üks suur kogum tagasiside ringe. Ja ei ole ühtegi keerulisemat süsteemi, mida meie teaksime kui inimkeha. Ja täpselt samamoodi, nagu me näeme tagaside ringi inimühiskondades, on need tagaside ringid inimkehas olemas. Ja nende tagaside ringide tundmine on tegelikult äärmiselt väärtuslik, sellepärast see võimaldab meil leida üles need kohad, kus me saaksime sekkudes saavutada selliseid muudatusi, mida me otsime. Näiteks me teame, et vererõhu regulatsioonis on väga tähtis roll AK-ensüümil ja kui me selle AK-ensüümi ära blokeerime, siis meil on võimalik sellega vererõhku koos langetada. See täpselt samasugused teadmised süsteemi omavahelistest toimimistest on olulised ka organisatsioonide juhtimisel. Ent sama olulised on ka tulemused, mida me oma muudatustega saavutame. Absoluutselt igal inimesel ei langeta AK-inhibiitor vererõhku ja tobe oleks jääda seda talle andma suures veendumuses, et AK-inhibiitorid ju vererõhku langetavad. Ehk siis alati tuleb vaadata, kuidas meie interventsioon mõjutab ka seda süsteemi ennast ja võib-olla selle kaudu saada ka vastuseid selle kohta, kus probleem tegelikult asus. Ja sellega jõuangi kõige keerulisema tagasiside süsteemi juurde, millega meie kvaliteeditööst töötame ja mis võiks ka olla tegelikult meie töö ülimeesmärk. See on õppiva süsteemi või õppiva organisatsiooni ehitamine. Ja ma ütlen, et ta on kõige olulisem eesmärk sellepärast, et kvaliteet ei ole asi, mis seisaks paigal. Kvaliteet on alati muutuses, inimeste nõudmised on alati muutuses, keskkond on alati muutuses ja kõige kvaliteetsem organisatsioon on see, kes suudab kõige kiiremini kohaneda. Täpselt samamoodi nagu inimese edu aluseks on tema võime kohaneda väga erinevate tingimustega. Aga selleks, et õppivat organisatsiooni ehitada, on meil kõigepealt vaja andmeid. Ehk siis need esimesed kaks sammu ongi koguda andmeid ja neid analüüsida. Ja võib öelda, et tervishoiu maastikul me oleme väga usinad andmekogujad olnud. Et ainuüksi eelmisel aastal koguti tervisinfosüsteemi üle 20 miljoni erineva dokumendi ja see dokumentide arv on iga aastaga ainult kasvamas. Ehk siis tänaseks meil on üle 100 miljoni dokumendi tervisinfosüsteemis ja see ei võta üldse arvesse kõiki neid andmed, mis on haiglate infosüsteemides, mida me kogume haiglaprotsesside käigus, mida me kogume meditsiinitehnikas, need andmeid on hästi tohutu hulk. Aga hoopis teine küsimus on see, mida me nende andmetega peale hakkame. Ja tänaseks ma ütleks, et tänase inforohkus, mis meil tervishoius on, on omamoodi paiskamise allikas. Sellepärast, et kui midagi on väga raske üles leida kogu sellest inforohkuse seest, siis see kulutab tervishoiutöötaja aega. Ja kui see tervishoiutöötaja muretseb, et see, mida tema näiteks eelmine kord kirja pani, ei jõua järgmise tervishoiutöötajani, siis ta võib-olla dokumenteerib seda topelt. Veel hullem veel, kui näiteks sellepärast korratakse mingisugust analüüsi või kiiritatakse patsienti topelt sellepärast, et ei osata õigel ajal üles leida, et see analüüs on juba tehtud või see pilt on juba tehtud. Sellisel juhul me ei kuluta mitte ainult patsienti aega, vaid võib-olla ka tema tervist. Ja selle kõige kokkuvõttena tegelikult kulutame me tervishoiusüsteemi ressursse, mille puhul me oleme kõik ju tegelikult nõus, et nad on äärmiselt napid. Ehk siis siin tekib omamoodi tagasiside ring, mida enam kogume infot,
seda keerulisem on tegelikult leida sealt infost üles see oluline kild, mida sa vajad, ja seda enam sa tunned seda vajadust igaks juhuks veel rohkem dokumenteerida, et järgmine inimene ikkagi leiaks üles selle infokillu. Ja kui meil hästi läheb, siis tekib siia tagasiside ringile ka üks tasakaalustav tagasiside ring, ehk siis järjest kasvab meie frustratsioon selle süsteemiga ja me leiame uusi ja paremaid viise, kuidas dokumenteerida ja kuidas andmeid teineteisele kuvada selleks, et töö saaks efektiivselt jätkuda. Aga teine küsimus on see, et mis siis nendest andmetest siis edasi saab, kui me nüüd oleme nad ära dokumenteerinud. Kui ma vaatan, missugust tööd teeb meie teenistus, missuguseid analüüse me kõige rohkem väljastame majale, siis need kipuvad olema üsna sellised protsessi kvantiteedi kesksed. Kui palju me tegime, kui hästi me ravilepingut täitsime, kui mitu protseduuri me tegime. Me võime kas või sekundi täpsusega öelda, mis on meil igas aja hetkes voodi hõive. Me võime öelda, kui palju mingisuguseid operatsioone tehti, see on kõik väga kenasti ära kodeeritud. Aga kui küsimus on juba selles, et mis on see kvaliteet, mida me selle teenuse mahu sees saavutame, siis on juba olukord märksa keerulisem. Ehk siis küsimus on, kas need andmed, mis meil täna on ja need analüüsi, mis me nende pealt teostada saame, võimaldavad meil teha otsuseid, et tervishoiu kvaliteeti parandada. Ja võime siin näiteks võtta vähiravi, kus on olemas riiklikud kvaliteediindikaatorid, mis on kokku lepitud. Need on kokku 19 tükki ja nad on neljas erinevas kasvaja paikmes. Nendest suudame täna tervisekassa tasandil tegelikult mõõta viite ja need ei ole mitte viis kõige prioriteetsemad, vaid need on lihtsalt need viis tükki, mida me saame mõõta, sellepärast need andmed on meil sellisel kujul olemas. Ja kui me vaatame, millal need andmed avaldatakse, siis need andmed avaldatakse täna korra aastas. Ja kui lugeda ka nende indikaatorite kirjeldusi, siis on näha, et näiteks lõpliku tulemuse saabumiseni võib aega minna näiteks 11 kuud alates tervishoiuteenuse osutamisest. Ehk siis selle aasta jaanuaris saame teada enda tulemusi otsustele, mis me langetasime aasta aega tagasi. Ja siit on väga õigustatud küsida, et kas see teadmine nüüd aasta aega hiljem, et miski asi on läinud väga hästi või miski asi on läinud kehvasti, võimaldab meil tegelikult õppida. Kas me üldse mäletame enam, mis otsuseid me tegime aasta aega tagasi? Toome siia võrdluseks ühe indikaatori, mida me üritame enda haiglatasandil juurutada, milleks on 15 päeva letaalsus keemiaravis. See võimaldab meil otsustada või see võimaldab meil õppida otsustest, mis sündisid 15 päeva tagasi. Ehk siis oluliselt suurem on tõenäosus, et me tegelikult veel mäletame, mis 15 päeva tagasi tehti, ja oluliselt suurem on tõenäosus, et me sellest kogemusest midagi ka õpime. Probleeme nende riikliku kvaliteedi indikaatoritega on täna veel, aga ma ei too neid välja sellepärast, et öelda, et need riiklikud kvaliteedi indikaatorid on halvad, et me peaksime nendest loobuma, vaid pigem vastupidi, ma tahaksin, et me sellega rohkem töötaksime, sellepärast, et kui kusagil on juba vaeva nähtud, et midagi koguda struktuurselt, et midagi kodeerida, et me saaksime pärast teha otsuseid, siis on suur raiskamine see minema visata. Pigem peaksime töötama selle kallal, et meil oleks rohkem need indikaatoreid, mis oleksid väiksema latentsiga, mis võimaldaksid meil kiiremini otsustada, et kõik indikaatorid oleksid jätkuvalt relevantsed, sellepärast, et meditsiin ju areneb edasi ja võib-olla me homme enam ei peaks hindama neid samu aspekte oma töös, mida me hindasime eile. Samuti me peame töötama selle kallal, et indikaatorid rohkem arvestaksid meie patsientide eriparadega. Sellepärast üks sage kriitika on see, et jah, meie tulemus näiteks on siin madalam, aga meil on ka hoopis teine patsientuur. Ja alati ei ole selle patsiendi eripära arvestamine keeruline, see võib tähendada lihtsalt ühe koodi lisamist. Ja täpselt samamoodi peavad meie indikaatorid käima kaasas ravijuhenditega, me peame need uuendama, me peame eesmärkväärtus uuendama ja me peame ka tegelema andmekvaliteedi probleemiga, millest ma räägin natukene lähemalt. Ehk siis hetkel on meil tekkinud selline huvitav teistmoodi tagasiside ring. Ehk siis kuivõrd me olulisi indikaatoreid kuvame suhteliselt harva, suhtelise pika latentsiga tervishoiutöötajatele, siis nende andmete kasutamine otsustamiseks on suhteliselt madal.
ja kuivõrd need andmed ei võimalda meil rohkem otsustada, siis on ka tegelikult madalam huvi tegeleda nende lähteandmetega, mis võimaldavad neid indikaatoreid arvutada. Ehk siis meil tekib paratamatult andmekvaliteedi probleem. Ja üks väga ehe koht, kus neid kvaliteediprobleeme leitakse, on esmaste ja korduvate patsientide kodeerimine. Täna me jätkuvalt veel kodeerime seda, kas patsient oli esmasele vastuvõtule või korduvale vastuvõtule, aga selge on ka see, et siin on igal ühel natukene erinev arusaam sellest, mida tähendab esmane ja mida tähendab korduv patsient. Mis tundub nagu, et noh, mis siis ikka on ju, aga kui me läheme näiteks arvutama vastavalt vähiravi arengukavale seda, kas patsiendid jõudsid esmasest kahtlusest haigusspetsiifilise ravini õigel ajal, siis me võime toolivad kohati maha kukkuda, sellepärast need ajavahemikud on väga pikad. Aga kui me oleme rohkem sisse vaadanud asja, siis me oleme muidugi leidnud, et tegelikult mitte et ajavahemikud oleks jube pikad, vaid lihtsalt siin on vahepeal tekkinud mingisugune kodeerimise probleem, ehk siis keegi, kes tegelikult on korduv haige, kellel ongi pikem periood ravini, on märgitud esmaseks ja sellepärast see mure tekib. Ja siin on võimalik tegelikult luua muidugi ka hüvelne ring. Ehk siis lihtne on meil kiruda, et oh, et miks on nagu kehvasti kodeeritud, aga kui me hakkame kiiremini ja paremini tegelikult kuvama oma spetsialistidele neid kvaliteedi andmeid, mida me kogume, siis neil tekib ka parem, suurem motivatsioon lähteandmeid paremini kodeerida. Sest kui nad regulaarselt näevad, et midagi nende töökohta ikkagi selgelt on nagu valesti, siis nad saavad ka aru, et aha, okei, et järelikult ma pean ikkagi tegelema selle lähteprobleemiga ka, milleks on andmekvaliteet. Ja üldiselt ma arvan, et mis puudutab terviseandmete kvaliteeti ja kuidas me terviseandmeid saame paremini kasutusele võtta otsustamiseks, siis tegelikult ei ole põhjust üldsegi heita meelt. Tegelikult me oleme regionaallaigas näinud, et spetsialistide soov saada andmeid ja nende põhjal teha otsuseid oma töökohta on väga suur. Üksed oma algatuslikke ravitööga seotud andmeanalüüsi projekte oleme tuvastanud 19 erinevas valdkonnas. Ja selge on ka see, et kui nad on oma algatuslikud ja nad kulutavad väga palju spetsialisti aega, siis nad ei ole jätkusuutlikud. Ehk siis alati, kui me oleme rääkinud kvaliteediindikaatoritest või muul moel tervishoiu otsuseid mõjutavatest andmetest spetsialistidega, siis vastus on alati ühene, jah, me tahame neid andmeid. Me tahame andmete pealt otsustada, aga keegi meist ei taha seda lisatööd, mis kulub nende kogumiseks ja analüüsimiseks. Ja see on ka aru saadav, et kui võttes arvesse, mis ikkagi on tervishoiutöötaja töömaht ja kui pikad on tema tööpäevad ja kui sagedased on tema visiidid, siis ei ole kusagilt nagu pigistada väga palju seda aega, mis kulub andmete kogumisele näiteks. Süsteem peaks neid andmeid pakkuma. Ja ehkki näiteks täna meil on teoreetiline valmisolek muuta kõiki tervisekassa onkoloogilisi indikaatoreid, kui keegi lihtsalt viitsiks võtta ette need haiguslood, siis noh, praktikast ei ole realistlik, sest seda aega lihtsalt kusagilt ei ole võtta. Üks lahendus, mida sageli on ju välja käidud ja mis tegelikult on ka kasutuses, on rohkem struktuurset andmekogumist. Ja siin olles vestelnud sel teemal arstidega, ma olen nõus, et tegelikult kohati meil võiks ikki olla andmekogumine rohkem struktuursem. Näiteks patoloogia on üks valdkond, kus me oleme ikka ajapikku muutunud üha struktuursemaks, mis võimaldab meil ka pärast tagantjärgi rohkem nende andmete pealt otsustada. Küll aga ei ole see nüüd see kõiki muresid lahendav lahendus. Tegelikult on ju meil küll aga näiteid, kuidas ka struktuurset andmekogumist tehakse vigaselt. Oleme kunagi teinud retseptikeskusest väljavõtte, kus me nägime omajagu retsepte, kus silmatilk on näiteks välja kirjutatud tablettidena. Ja selliseid vigu võib veel tekkida. Ja põhiline probleem, miks need vead sinna tekivad, on see, et kusagilt nagu tervishoiutöötaja aega juurde trükitud ei ole. Struktuursem andmekogumine kipub olema ikkagi ajamahukam. Ja võttes arvesse seda, et juba täna dokumenteerimisele kohati kulub võib-olla 15 minutit ühe vastuvõtu kohta, mille kogutekskurss on 20 minutit, siis nõuda veel, et aga dokumenteerige natukene hoolikamalt, pange natukene rohkem raadionupukesi ja tabelikesi, kust valida nagu struktuurse variante, ei ole realistlik. Ja see viib meid ühe väga olulise põhimõtte juurde kvaliteedi valdkonnas. Mis on see, et kui me töökoormust enda soovitud muudatustes ei arvesta, siis me ei saavuta mitte midagi.
ehk siis kui me lihtsalt laome juurde nõudeid , siis ükskõik kui palju ka inimesed ei väärtustaks seda tulemust , mille nimel me neid nõudeid kasvatame , siis suure tõenäosusega need nõuded ei rakendu , sellepärast et töökoormust ei ole võimalik igavesti kasvatada . oluliselt targem lahendus tegelikult on mõelda , kuidas me saame teha dokumenteerimist targemaks . mitte ilmtingimata , kuidas me saame rohkem teha , vaid näiteks , kuidas me saame taaskasutada juba seda , mis on dokumenteeritud . ja küsimus ongi , et mis me siis teha saame ? et mina kindlasti ei taha jätta seda muljet , et tervishoiuandmetes massiivist ülekäimine on ületamatu probleem . et on omajagu tegelikult , mida me teha saame ja omajagu , mida me ka teeme ja natukene räägin sellest teile ka täna . et kahtlemata üks oluline asi on see , et me parandame olulise info leidmist õigel ajal . et jällegi , kui andmed ei kuvata õigeaegselt spetsialistidele , siis neil kaob ka motivatsioon neid andmeid koguda , sellepärast et ei saada täpselt aru , et aga milleks mulle see korralik andmekogumine , et juba dokumenteeritu peab olema selgelt kuvatud spetsialistile . ja kohati on siin ka juba dokumenteeritud , on vaja ka lihtsalt paremini kuvada sel eesmärgil , et seda uuesti ei dokumenteerita . kui näiteks kusagil on juba võetud patsiendi elu anamneis , siis oleks väga hea , kui see käiks patsiendi andmetega kogu aeg kaasas . viimased analüüsid , viimased retseptid ei peaks olema eraldi dokumentides , vaid peaksid olema kohe näha , kui me selle patsiendi info avame . ja siin on olnud väga hea areng seoses tervishoiu andmevaaturi loomisega , mis tegelikult selles suunas liigub ja järgmine areng , mis on siis tulnud , on tervishoiu raviplaan . aga siin on omajagu tööd veel minna . ja ka haiglas sees me saaksime tegelikult väga palju teha , et kõiki neid kliinilisi aruandeid , mida meie loome kaitseteenistuses , et need oleksid kättesaadavad ja intuitiivsemad , et tervishoiutöötajad saaksid ise neid andmeid filtreerida vastavalt enda vajadustele ja mitte jääda lootma staatilistele raportitele . sellepärast me olemegi näiteks enda haigla infosüsteemis minemas üles Tableau platvormile , mis võimaldab siis tervishoiutöötajatel oluliselt lihtsamini saada kätte need andmed , mis on nende jaoks olulised . ja kui nad näevad neid andmeid sagedamini , siis nad , kogemus ka näitab , et nad tuvastavad ka kiiremini üles näiteks probleeme algandmetes , mis võimaldab meil neid probleeme jooksvalt kiiremini lahendada . ja täpselt samamoodi jätkub meil töö meie indikaatoritega , et nad võimaldaksid meil tööd hinnata kiiremini , noh , mis näiteks seesama 15 päeva letaalsus on üks nendest indikaatoritest , mida me täna juurutada tahame . teine väga huvitav suund , noh , millest tegelikult on räägitud muidugi juba aastakümneid , on see , et kas me saame struktureerida juba seda , mis on . sest et on piirang sellele , kui palju me saame struktureerida andmesisestust . ja tegelikult uuringud on ka näidanud , et see nii-öelda vabatekstiline sisestus , mida me väga kirume siin kvaliteedi suunas , et see ei võimalda meil üldse analüüsi teha , on sageli täpsem  ja võimaldab tegelikult saada parema ülevaate patsiendi haigusloost . ja tegelikult on see ka see , mida paljud tervishoiutöötajad eelistavad , nad tahavad seda väljendusvabadust , mis on olemas vabatekstis . ja nad , noh , see on ka tegelikult oluliselt intuitiivsem lugeda vabateksti , mille tõttu paljudes ka struktuursetes andmekogumisprogrammides on tegelikult sellised eraldi moodulid , mis teevad selle struktuurse teksti tagasi vabatekstist  aga omaette küsimus on see , et aga kui me niikuinii kogume ikkagi alati midagi vabatekstis , kas me saame seda vabateksti tagantjärele struktureerida ? ja siin on regionaalhaigla rahvusvahelise konsortsiumiga alustamas ühte Horisondi poolt rahastatud projekti nimega IDAVA , mis just täpselt seda teeb . ehk siis ta loob tehisintellekti , mis kureeriks vabatekstilisi andmeid erinevates valdkondades tervishoiuspetsialistile ja patsiendile . ja näiteks regionaalhaiglat väga huvitab just kardioloogia valdkond , millega me selle projekti käigus edasi liigume . nii , siis sageli on seda välja toodud , et kahtlemata üks olulisemaid ja kvaliteetsemaid infoallikaid on meie registrid ja registreid tahetakse rohkem , aga
registrid jooksevad jälle selle sama probleemi vastu , mida ma varem tõstatasin , mis on see , et veel rohkem andmekogumist keegi teha ei taha . Eraldi andmeid koguda kusagile andmebaasi on ajamahukas ja selle jaoks üldiselt Eesti-suguses riigis ressurssi napib . ja ka need registrid , mis meil täna on , alati ei täida kliinilisi eesmärke , ehk siis nad on , võib-olla täidavad poliitika kujundamise eesmärke , nad võimaldavad meil epidemioloogilist statistikat teha , aga nad alati ei võimalda meil ravitööd hinnata . ja sellepärast on Regionaalhaigla koos Tartu Ülikooli Kliinikumi ITK-ga näiteks liitunud ühe projektiga nimega Shining Towers , mida sponsoreerib Eestis Roche ja kus me oleme nii-öelda uue põlvkonna registri loomiseks tegemas ettevalmistusi . ehk siis me oleme kopsuvähi patsiente kaasanud ligi 700 tükki ja kogunud nende põhjal hästi detailselt andmeid , et näha , mis siis ikkagi , et läheb , mis on need kõige essentsiaalsemad andmeväljad , mida me selle patsiendi kohta vajame , et hinnata oma tööd jooksvalt , oma kvaliteeti jooksvalt . selle projekti käigus oleme ka hakanud koguma täiesti uusi andmeliike , nagu näiteks on patsiendi raporteeritud tervisetulemid või ka uue põlvkonna sekveneerimise andmeid . ja selle kogumisega paralleelselt , mis on väga mahukas , me töötame ka selle kallal , et uurida , kuidas me saame neid andmeid koguda vähemalt poolautomeeritud tulevikus . ehk siis , kui tuleb uue põlvkonna tervise infosüsteem , siis üks võimalik kasutusjuht selle jaoks meie hinnangul võikski olla seesama nii-öelda uue põlvkonna kopsuvähiregister . Just vaadates , et missuguseid andmeid meil oleks võimalik tegelikult võtta uue põlvkonna tervise infosüsteemi pealt , et need ei peaks hakkama eraldi koguma selle kvaliteediregistri jaoks . ja üks väga lihtne nõuanne , kui me tahame saada rohkem andmeid , et hinnata tervishoiu kvaliteeti ja midagi muuta selle suunas , kuidas me oma tervishoiuteenuseid osutame , on mitte kulutada rohkem tervishoiusüsteemi ressurssi ja küsida ühelt osapoolelt , kes sageli on jäänud kõrvale , patsiendilt endalt . ehk siis ei ole väga ajamahukas saata natukese aja tagant automeeritud patsiendile küsitlus , et kuidas sul läheb , kuidas on sinu iseseisev toimetulek , kuidas on sinu elukvaliteet . ja see on ka väga oluline tagasiside meie teenuste tasemele . näiteks riiklikus insuldiprojektis me juba täna kogume regulaarselt patsientidelt tagasisidet nende elukvaliteedi ja hakkamasaamise kohta ja neid andmeid on võimalik ka patsiendi tasandil kuvada , mis on ka toetavad seda interaktsiooni arsti ja patsiendi vahel , et ei peaks kulutama väga palju aega sellele , et küsida patsiendilt , kuidas ta läheb , sest et sa oled juba eelnevalt saanud selle raporti , mis ütleb talle , et ahah , tema hakkamasaamine on selline , tema elukvaliteet on selline , mida me nüüd saame teha sinu ravi juures . ja täpselt samamoodi on võimalik küsida patsiendilt ju tema kogemuse kohta ja seda on võimalik teha väga suure sagedusega . traditsiooniliselt patsiendi kogemust on uuritud korra aastas ja andmepõhiseks otsustamiseks ja otsusteks õppimiseks see sagedus ei ole alati piisav . kui me oleme just läbi viimas mingisugust uut tööprotsessi juurutust , siis me ju tahame teada , kuidas see mõjutab meie patsiendi kogemust kohe , mitte aasta pärast . ja sellepärast oleme Regionaalhaiglas nüüd alates eelmise aasta lõpust juurutanud visiidi järgset digitaalset tagasisidet . ehk siis , et kui patsient käib meil ambulatoorses vastuvõtus ära , siis ta saab SMS-i , mis saadab talle küsitluse , et kui te tahate , et võite anda meile tagasisidet erinevates aspektides . ja neid tulemusi me kogume , me oleme saatnud välja kusagil 65 000 SMS-i . Analüüsi käigus leidsime , et ilmselt tegelikult saaks vähem , et kindlasti on vaja timmida seda , et kes selle SMS-i saab . aga vastuseid tuleb kusagil 15%, mis on täiesti võrreldav teiste praktikatega . ja keerukus on siin selles , et ehkki see küsimustik ise on kvantitatiivne ja seda on võrdlemisi lihtne analüüsida , siis kusagil veerand patsientidest jätavad ka vabatekstilist tagasisidet . ja selles vabatekstilisest tagasisidest tuleb kohati väga olulist infot , mis on tegelikult võimaldanud meil kohe midagi muuta , aga selle läbitöötamine jällegi on tohutult ajamahukas ja seda ressurssi meil ei ole . ja sellepärast me oleme koostöös siis TAK-iga Tartus proovimas ka seda , kuidas siis nende tehisintellektil põhinevad süsteemid suudavad meie vabatekstist välja tõmmata olulist teadmust , mida me saame kasutada oma protsesside parandamisel . ja mida ma viimasena välja toon , ei ole nüüd ilmtingimata prioriteetide järjekorras viimane , et
pigem ma toon selle viimasena välja sellepärast, et ma olen vägagi selles veendumus, et me peame kõigepealt korrastama seda, mis on meie ees, mis on meie käeulatuses ja alles siis minema suure süsteemi kallale. Sellepärast suure süsteemi muutmine on alati tohutult ajamahukas ja kohati on midagi, mida me saame teha tegelikult siinsamas meie majas. Aga selge on see, et ehkki on omajagu, mida me saame täna teha, et parandada dokumenteerimiskvaliteeti, andmete kuvamist ja kõike muud, siis praeguste dokumenteerimispraktikate, praeguste standardite ja andmehaldussüsteemide juures tuleb meil varem või hiljem see sein ette. Ehk siis siiski dokumentide peale üles ehitatud tervise infosüsteem ja raviarveldusega seotud epikriiside või ravidokumentide loogika, neid võimalda meil teha väga palju, et parandada andmete kasutust tervishoius. Ehk siis täiesti selgelt, et meil on vaja kiiret üleminekut sündmus- ja andmeväljapõhisele andmevahetusele Eestis. Meil on vaja ühtse terminoloogia kasutusele võttu. Meil on vaja eesmärgistada oma dokumenteerimispraktikaid lähtuvalt patsientide ja klientsistide vajadustest, mitte raviarveldusest. Ja on palju muud, mida me saame teha riiklikul tasandil, et oluliselt parandada neid eeldusi, et me saame andmetest midagi kasulikku. Ja kõik see seostub muidugi selle valge laevaga, mille nimi on uue põlvkonna tervise infosüsteem, aga seda valget laeva ei maksa ootama jääda. Me peame tegelikult kõik koos selle koju seilama. Et loomisel näiteks on selle sama uue põlvkonna tervise infosüsteemi valdkondlikud nõukogud, kuhu on vaja just tervishoiu spetsialistide vaadet. On käivitunud selline raviplaani projekt, mis võimaldab oluliselt paremini kuvada juba dokumenteeritud infot tervishoiuspetsialistidele ja ka see vajab meie sisendit, meie kui lõppkasutajate sisendit. Ja iga aasta on käimas läbirääkimised riiklike arenduste teekaardi osas ja meie peame olema ka see osapool, kes tuletab meelde, et kõik need arendused on head, aga ärme unusta suurt pilti ja see suur pilt on kogu tervise infosüsteemi loogika muutmine. Selle pealt ei tohi ressursse ära võtta, sinna peab need juurde suunama. Ja kõige lõpetuseks tulen tagasi selle algse pildi juurde, mis on õppiv organisatsioon või süsteem. Et me oleme rääkinud täna andmetest ja kuidas parandada andmete kogumist ja andmete analüüsi, et me saaksime teha otsuseid, et tõsta oma töö kvaliteeti. Aga tegelikult sellest muidugi ei piisa. Et kui me tahame, et me päriselt otsustest jõuaksime õppiva süsteemini, siis on ka väga oluline, kuidas me neid otsuseid teeme ja kuidas me pärast hindame, et need otsused ka õiged olid. Ehk siis alati, kui me lahendame mingisugust probleemi, siis on väga hea, kui meil tulevad kusagilt sisse need andmed ja need andmed, mis meile sisse tulevad, annab ka võimaluse meil tagasi tõstada, et kas me tegelikult kogume õiged andmed. Aga täpselt sama oluline on ka see, kuidas me need andmete pealt otsustame. Ehk siis sageli täna ju, kui tuleb mingisugune probleem, siis meil on lahendus valmis. Me teame täpselt, mis me tegema peame, me lihtsalt lähme juurutama seda. Aga noh, praktikas see on natuke nagu see sama akeinhibiitori andmine, sõltumata sellest, kas see vererõhku alandab või mitte. Ehk siis alati on mõistlik, et meil on lahendusi rohkem kui üks ja et me katsetame neid. Ja et me oleme eelnevalt juba ära defineerinud edu ja võrdleme oma katsetuste tulemusi selle eeldefineeritud eduga. Ja kui me ei saavuta seda eeldefineeritud edu, siis järelikult me peame uute katsetuste peale minema. Me peame proovima uusi lahendusi. Sellepärast, et täpselt nagu personaalmeditsiin on meile õpetanud, et jah, üldine ravi on sobib paljudele inimestele, sobib kõige paremini meile see ravi, mis on tegelikult suunatud meile kui indiviididele, sest me kõik meie individuaalselt oleme väga erinevad, me kogeme ravi väga erinevad. Organisatsioonid on täpselt samasugused. Ehk siis võib olla küll mingisuguseid interventsioone, mis töötasid väga hästi 100 erinevas haiglas, aga need ei pruugi toimida siin, sellepärast, et meie süsteem on natukene teistsugune. Sellepärast me peamegi katsetama neid lahendusi ja õppima nendest katsetustest, et saada teada, kas tegelikult selline lahenduskäik ka meil toimib. Ja see on üks pideva kvaliteedi parenduse alustalased, millega meiesugused kvaliteedimeeskonnad regionaalhaiglas tegelevad. Ja kindlasti hea meelega räägiks pikemast sellest, kuidas pidevalt kvaliteeti parendada ja kuidas ikkagi oma otsustest õppida jooksvalt mõnel teisel korral. Aitäh!